Si roncas mientras duermes, esto no es normal. Roncar no es solo un sonido molesto, puede ser una señal de un problema respiratorio durante el sueño. A veces, la respiración se detiene por segundos sin que te des cuenta, y esto causa cansancio constante, dolor de cabeza matutino y un sueño poco reparador. Si roncas fuerte o alguien nota que dejas de respirar, podrías necesitar una evaluación de un especialista en sueño. No ignores el problema, sigue el canal para dormir mejor.